hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide yapraktan nasıl çoğaltılır bu yöntemi göstereceğim. Elimde gördüğünüz orkide artık tüm yapraklarını kaybetmiş bir orkide. Hemen çiçek dallarını kesiyorum ve bu orkideyi gövde kısmından keserek yeniden canlandıracağım. Orkideyi gövde kısmından ayırdım. Gördüğünüz gövde kısmındaki çiçek dallarını ve daha çok odumsu olan kısmı kesiyorum. Orkideyi çeşmede bol su ile iyice yıkayacağım ve daha sonra dezenfekte edeceğim. Orkideyi çeşmede bol su ile iyice yıkıyorum. Orkidemi bol su ile yıkadım. Şimdi orkidemi dezenfekte edeceğim. Orkideyi dezenfekte etmek için bugün kahve kullanacağım. Ben toz kahve kullanıyorum. Kahve bitki bakımı için çok faydalı. %4 oranında azot, %3 oranında potasyum ve %1 oranında içerisinde fosfor vardır. Bu üçü de bitkiler için çok faydalı. Bunun için bir yemek kaşığı toz kahveyi koydum bir tabağın içerisine ve üzerine kaynar su koyuyorum. Sizler de bu şekilde kaynar su koyarak kahvenin içerisinde bileşenlerini ayrılmasına yardımcı olabilirsiniz. 600 milim bakın su koydum ve şimdi bunu biraz karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra bu gübreyi nasıl kullanabiliriz bunu da göstereceğim. Yalnız bu karışımı 12 saat bekletmeniz gerekiyor. 12 saat beklettikten sonra tekrardan sizlere hazırlayacağım yöntemi göstereceğim. 12 saat beklettim ve şimdi posasını suyundan ayıracağım. Bunun için bir tülbent kullanıyorum. Böylelikle posasını ayıracağız. Eğer sizler normal içtiğiniz kahvenin posasını da değerlendirmek istiyorsanız bunu da yine üzerine su ekleyerek aynı yöntemle yapabilirsiniz. Bakın bu gördüğünüz posa. Bu posanın üzerine su koyup bunu tekrardan bekletebilirsiniz. Hemen üzerindeki tülbenti kaldırıyorum. 600 mililitre kahve suyunu koydum. Üzerine 400 mililitre arıtma suyu koyacağım. Toplamda 1 litrelik bir gübre hazırlamış olacağız. İki yöntem için kullanacağız. Bunun için hazırladığım kahveden 200 mililitre kadar bir püskürtme kabının içerisine koyuyorum. Ve şimdi birinci yöntemimizde hemen başlayalım. Kahve suyundan hazırladığım gübreyi köksüz ve gövdesiz orkidelerde kullanacağız. Bunun için boş bir kaseye yeterince koydum ve üzerine elimdeki hiç kökü olmayan sadece yaprağı olan bir orkideyi dezenfekte ediyorum. Yaprağı iyice suya batırıyorum. Daha sonra sadece gövde kısmı suyun içerisinde kalacak şekilde 30 dakika bekleteceğim. Bu esnada orkideyi özellikle kahve suyu nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Hazırlamış olduğum kahveyi
özellikle orkidelerinizde yaprak hastalıkları, böceklenmeler varsa hem yaprağın alt kısmına hem de üst kısmına bu şekilde sıkarak dezenfekte edebilirsiniz. Hem orkidedeki böceklenmeyi durdurur hem de sağlıklı orkidelerde böceklenme olabilme ihtimaline karşı böcekleri uzaklaştırır. Ya da orkidelerinize 2 ayda bir sıvı bitki besini olaraktan da verebilirsiniz. Hem sağlıklı ve çiçekli orkidelere bu gübreyi 2 ayda bir 8 yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Orkidelerin hem yeni kökler çıkarmasını kolaylaştırır hem de bol bol yeni yaprak çıkarmasına yardımcı olur. Ve bu şekilde bakın bol çiçek dalı çıkarmasını da sağlar. Orkidemi dezenfekte suyundan almadan önce videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, artık orkidemi yeniden köklendirebilmek için bir pet şişe ihtiyacım var. Pet şişenin kapağını kestim. Plastik kısmını biraz düzelteceğim. Kapağını kestim. Plastik şişemin alt kısmı bu. Bunun içerisine orkidemizin köklenmesi için bir ortam oluşturacağız. Biraz önce sizlere gösterdiğim kapak kısmına bir pamuk yerleştireceğim. Yan kısmına kesik koymuştum. Bu pamuğu içine yerleştirmek için. Pamuğu bu şekilde koyduktan sonra köksüz orkidemin gövde kısmını tam pamuğun ortasına yerleştiriyorum. Ve yeni yerinde köklenmesi için tam orta kısmına koyuyorum. Bu yöntemde orkide pamuk yardımı ile sürekli suyu çekerek nemli bir ortam oluşturacak. Su miktarını çok koymamanız gerekiyor. Gövde kısmına kadar ulaşmayacak. Sadece su miktarı pamuk içerisinde olabileceği kadar koymanız gerekiyor. Bakın su seviyesini gösteriyorum. Bir parmak yüksekliğinde. Ve gördüğünüz üzere pamuk zaten suyu çok çabuk çeker. Ve böylelikle orkidemizin gövde kısmının sürekli nemli kalmasını sağlayarak yeni kökler çıkarmasını hızlandırmış olacağız. Bu işlemde ara sıra kontrol edip su azaldıkça suyu eklemeniz gerekiyor. Hemen sizlerle aynı yöntemde daha önce denediğim başka bir orkidemi de göstermek istiyorum. Bu orkidemde bir ay önce bu yöntemi uyguladığım bir orkide. Şu anda bol miktarda yeni kökler çıkardı. Hemen yakından göstereceğim. Orkidem şu anda bol miktarda yeni kökler çıkardı. Bu gördüğünüz yaprak yeni çıkan bir yaprak. Bakın hem daha canlı ve şu anda daha küçük. Yani bu yöntemde orkide hem yeni yaprak hem de bol bol yeni kökler çıkarır. Bu sürede var olan yaprağında da yumuşama olabilir. Bu gayet normaldir. Bakın gördüğünüz gibi kökler şu anda giderek uzuyorlar. Pamuğun sürekli nemli kalması gerekiyor. Su koymayı unutursanız bu şekilde pamuk kuruyabilir. Bu yüzden sürekli suyu kontrol etmeniz gerekiyor. Orkideleriniz bu şekilde bol bol yeni kökler çıkaracaktır bu yöntemde. Özellikle orkidenizi bu tarz yöntemlerde sıvı bitki besinleri kullanmıyorum ben. Sadece bol ışık alan bir pencere kenarına yerleştiriyorum. Bu tarz orkidelerde kök uzunluğu en az 5 ya da 6 santim uzunluğuna gelmeden toprağa ekmiyoruz. Çünkü kökler şu an çok küçük. Bu yüzden bu yönteme devam edeceğim. Köklerin
5 ya da 6 santim uzunluğuna gelmesini bekleyeceğim. Aynı yöntemle denediğim yine başka bir orkidem. Bu da köksüz bir orkideydi ve gördüğünüz üzere şu anda bol bol yeni kökler çıkardı. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.